A few moments later. Mari beli dandi dah. Beli. Nah, mana kek deh? Dia kunci ballaka? Anne kapang, eh? Corona pole. Anne. Kaca'di-ca'din. Anne tena sitaba. Oi, bengi manana. Hei. Ui. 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 Kemae kuncia? Tena kuisse. Tena battunta ri balla' anne. Iya, minjo. Ai. Ngapa ko? Anjur kama tanjang. Pusing. Kunci balla' kuisse. Kemae kunci balla'? Tena kuisse, kana kemae napila anjo mange. Oi, apa nuboya? Tena jai. Fans MU sok-sok ngetawain Decul pula tuh. Ngapa kau? Tena jai gunung kan. Oi, ero' ko sikko garranu. Ante ka ulampe ka. Iya, minne sumpaeng tapi sandalang. Cek deh. Mana? Berapa pakai bukan? Oke. Kau sandalakku anne. Eh, gimana boleh? Ini, Der. Ini nasib, Pak. Ini kau pas bayang ngalle, kau kutappekke tau. Ih, mati mo. Mau bagaimana anak kau? Ih, lampa, mikir karena. Sandala katena tu, motor katena tu. Ya ini nusuk lunu. Nganu, inne sandala kai. Tarik, ses. Semongko. Oi, oi, sandala, oi. Untung ini anak-anak sambar sandala nalle. Ampun, Bang Jago. Bonus rong, eh. Hours later. 1